Nyob zoo kuv ib tsoom me niam tsev, nyob zoo kuv ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus na. Hnub no kuv yuav coj nej tuaj saib tsob tshuaj no. Tsob tshuaj no yog peb Hmoob ib tsob tshuaj hu hais tias tshuaj paj dawb, tshuaj npau npaim no na. Vim hais tias nws dawb dawb, nws tawg tawg zoo zoo nkauj li no ces hais tias yog tshuaj paj dawb, tshuaj npau npaim no. Nws yeej ua txoj hmab taug tawg li no raws ua puag nram tej na. Tab sis qhov no kuv muab txiav los rau nej saib lawm na, kuv muab txiav rau nej saib. Kuv yuav coj nej tuaj saib hais tias tsob tshuaj no nws yog ib tsob tshuaj uas pab tau peb tib neeg na, pab tau peb tib neeg ntawm uas kev hais tias koj uas ntog tsheb, koj poob me nyuam yaus tej sib thab sib ntaus es txhauj npab txhauj ceg, sav npab sav ceg tej los koj muab coj mus qhwv los yeej zoo na. Qhov no mas thaum uas peb me me na, thaum peb me me ces kuv tus nus na, yog kuv tus nus me me ces peb sib sib thab ces nws sav caj npab lawm, nws sav caj npab sib sib thab ces muab sib thawb ces nws vau ces txhauj lawm ces kuv niam lawv thiaj li tau pais lob tsob tshuaj no los na, lob tsob tshuaj no los qhwv ces nws txhais caj npab thiaj li rov qab zoo, leeg thiaj rov qab sib dhos lawm. Yog li ntawd no, hnub no kuv thiaj li coj los qhia rau ib tsoom me viv ncaus sawv daws, yog hais tias nej twb paub siv lawm los kav tsij siv mus, thiab yog nej ho paub siv lwm yam ntau tshaj no los thov nej ho qhia tuaj rau kuv thiab kom kuv ho paub siv na. Ntawm kuv tus kheej ces kuv paub siv li ntawd na yom, paub siv qhwv npab, sav npab, txhauj npab tej na. Ces kuv thiaj muab coj los tham li no qhia rau nej txhua leej txhua tus, cov uas siv lawm los kuj txwm siv mus, ho cov tsis tau siv los nej thiaj li paub tias cas twb yog tshuaj thiab los peb tsis paub, peb muab hla mus hla los xwb no na. Nws yog ib tsob tshuaj zoo li no tab sis mas nws yuav pab tau peb txhua leej txhua tus. Thaum lub sij hawm koj qhwv na yom, koj muaj ib tug me tub me nyuam los sis hais tias yog koj tus kheej mus ntog tsheb los sis tias sib ntaus sib thab tej es txhauj npab tej lawm ces koj mus txiav los qhwv, tsis yog hais tias de cov nplooj, tsis yog de cov paj dawb dawb no los qhwv los tsis yog hais tias de cov nplooj na, tsis yog li ntawd, txiav tus kav os. Txiav tus kav na, txiav tus kav yog thaum nej mus txiav no nej tsom tus kav txiav, tsom tus kav loj loj txiav, tus kav loj zog no txiav, cov no mas yog kuv txiav cov ceg me me los xwb na. Kuv mam li kuam qhia rau nej saib yom. Ntawm no ces kuv qhia na, kuv qhia vib thi uas thaum uas koj muaj ib tug me nyuam es ntog txhauj npab es koj yuav mus nrhiav na yom, koj yuav mus nrhiav tsob tshuaj no los qhwv ces koj yuav tsum tau muab nws kuam li no na. Kuam ntawm no na yom, koj mus txiav ib tug ntoo, ib tug hmab, cov hmab uas paj dawb no na, cov hmab paj dawb no ces koj mam li mus txiav, txiav kom tau ntu nruab nrab ib yam li no, ntu nruab nrab ib yam li nws lub luj tshib uas txhauj los yog hais tias sav ntawd na. Ces nws muaj ib lub pob li no ces koj mus txiav li no, koj txiav tog pem thiab tog nram no na, ces koj yuav tsum tau kuam li no na. Kuam tog pem no los, thaum lub sij hawm koj kuam ntawd mas koj yuav tau siv siv zog kuam kom tau ib co hmoov ntau ntau li no, kuam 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 li no tag ces ib ntsis mus ti rau tus txha ces kuj kuam tsis tau lawm thiab, tab sis mas yog koj tus me nyuam ntawd loj es yuav qhwv qhov tshuaj ntau no ces koj txiav li ob peb vog na. Txiav peb vog na, yog tias koj tus me nyuam ntawd loj na, es yuav qhwv kom ntau xwb thiaj li qhwv thoob nws sab caj npab ces ua koj txiav ua peb vog cov uas muaj lub pob li no nyob hauv nruab nrab es kuam pem no los na, kuam pem no los li no, thiab nram no los tsis txhob hais tias kuam li no mus nrad na, kuam nce rov qab los pem no. Kuam li no, kuam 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 li no kom tau ib pawg ces koj mam li coj mus xwv kom sov sov ces koj yuav qhwv ces koj mam li ntsuag tsuag cawv me ntsis rau, yog tsis tsuag los yeej cia li siv tau lawm xwb na. Yeej siv los lawm zoo thiaj li muab coj los tham rau sawv daws seb puas muaj leej twg muaj teeb meem li ntawd los kuj caw siv, kuj los siv sim, ho sim los siv thiab seb ho puas ntxim, vim hais tias ua neeg nyob no nyias muaj nyias tawv nyias nqaij na yom. Ib txhia siv lawm kuj zoo tab sis mas ib txhia ces nws nyias muaj nyias tawv nyias nqaij ces tej zaum kuj siv kuj zoo tej zaum kuj siv tsis zoo thiab. Yog li ntawd no kuj qhia rau nej na, thaum kuv tus nus me me ces kuv tus nus nws sav npab txhauj npab ces kuv niam lawv yeej tau mus txiav uas tsob tshuaj no los ua li no rau xwb na. Kuam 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 nram tej no rov qab los li no na. Ces tau ntau ntau, yog ib yam tias kuv ua no mas kuv ua rau nej saib xwb na, kuv ua rau nej saib xwb ces kuv ua li no pov tseg xwb os. Yog tias thaum nej yuav ua ntawd mas nej muab ib daim hnab los pua zoo zoo es nej ua tib zoo kuam kom tau cov tshuaj mos mos, nws tsw tsw qab os cov tshuaj no na. Ces nej mam li muab coj los es qhwv rau ib daim nplooj tsawb ces mam muab coj los xwv, xwv tau lawm ces mam li muab es thaum nws kub kub lawm. Thaum nws kub kub lawm ces nej mam li muab coj tshem coj los mus ntsuag ib qho me ntsis cawv rau, ntsuag me ntsis cawv rau tag ces nej mam li muab coj los qhwv nej tus me nyuam los yog hais tias nej tus neeg mob ntawd sab tes na. Yog hais tias nej ho tsis nkag siab qhov twg thiab no los ho hu tuaj nug los yeej tau na. Hu rau kuv tus npawb xov tooj yog 0304787604 na. Yog hais tias ho tsis nkag siab ho tsis paub qhov twg los hu tuaj nug mam li qhia. Ua siab dawb paug sib qhia yom, sib qhia siv, nej paub los nej ho qhia kuv siv thiab, kuv paub los kuv ho qhia nej siv, sib faib tswv yim sib qhia li no na. Hnub no kuv txiav na yom, hnub no kuv txiav ces kuv txiav ces me me xwb, tab sis yog thaum lub sij hawm nej mus txiav no ces nej txiav tus loj loj na. Nej txiav tus ntoo kom loj tsawv, nej mus tsom txoj hmab loj tsawv txiav, nej thiaj li kuam tau ntau los qhwv kom npuab thoob plaws nej tus me nyuam sab caj npab os. Yog li ntawd no, qhia li no rau nej xwb, yog hais tias qhov twg nej tsis nkag siab no los nej ho hu tuaj nug na, hu tuaj nug kuv mam li ho qhia. Kuv tus npawb xov tooj ces yog 0304787604 na. Los yog hu rau kuv tus message los tau, kuv tus Facebook los tau na, kuv tus Facebook yog Mas Las Xeem Hawj no na, Mas Las Hawj no. Ces li ntawd ua tsaug, yog tias tsis nkag siab qhov twg los hu tuaj nug los yeej tau na. Ua tsaug ntau.